Ami hahú prodús iha marsu tinan kotuk, bainhira ita tama iha lockdown, tanba pandemia COVID. I depois ita haree iha merkadu falta ba hand sanitizer, destiladór ida iha falta, depois mákina ki'ikoan ida halo destila, ha'u konsege halo destilasaun no hetan, halo teste no hetan 96% álkool ho ida-ne'e. Ha'u komesa halo hand sanitizer eskala ki'ik 20 litros, depois uza ba família, depois sira partilla ba malu, hetan konvite husi média, ba televizaun, ba ko'alia, no foin ko'alia, ha'u hetan enkomenda tan husi kolega sira telefone mai hakarak sosa hand sanitizer, entaun inisiativa ne'e ha'u haree katak merkadu iha, entaun ha'u harii empreza ida ba produsaun hand sanitizer. Husi ne'ebá ami aumenta, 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 depois ha'u halo fali mákina boot ida, mákina agora ne'ebé uza iha kotuk ne'e, nia bele destila 2500 litros por dia. Ne'e ida mákina boot ne'ebé ita konstrui rasik iha ne'e hotu, ita la sosa mákina sira-ne'e husi liur, mákina sira-ne'e ita halo rasik iha rai-laran. Kapasidade produsaun por dia nian. I ami iha ready stock, mais ou menos, 1 milhão, 1 milhão 900 e tal mil, maibé 1 milhão. I ba hand sanitizer, ami bele, ami prepara para mais que 2 milhões nian, maibé ba masa ne'e, masa tanba ami importa masa husi rai-liur, iha ne'e seidauk iha produsaun ba masa, tanba tenke importa masa husi Indonézia no Xina, ami iha masa 900 mil mak iha ne'e, tanba ne'e mak ami ko'alia bazeia ba masa, masa de'it mak ami iha. Maibé ba hand sanitizer ita iha preparasaun ba mais que 2 milhões ba 100 mililitros.